Кыдёке мукет улос вылэ но кылӥськем арганчиосмылэн ӟеч иворзы. Екатеринбург палась куноос асьме дорын. Удмурт фольклор ансамбль «Ошмес», кивалтӥсез Георгий Шамшияров, но фольклор ансамбль «Купанча», кивалтӥсез Нина Гребенщикова. Кыл сётӥськом тӥледлы, гажано эшъёс. 25 арес, мар со сыӵе, андан куртчонэз вакыт, пиньёсты али золэсь. Сямъёсты нош туж либыт, вуыса Урал сюлме, басьтӥды тӥ сюлэммес. Копак паймыса кылим тӥлесьтыд шудэмдылэсь. Удмурт дуннеын туж трос арганэн но шудӥсьёс, нош тӥ, егитэсь нылъёс, ваньдэс ни паймытӥды. Пургаез пурӟытъяса, кисьто кырӟан гуръёсты, лобало чиньыосты вольыт бирдыос вылтӥ. Вылтӥ тубетэ ӝутскын трос ужано луылэ. Тӥляд Антоновады тыршыса кивалтӥз кема аръёс. Мед луоз котьку гуръёс, мед чузъяськоз арганчи, азвесен мед кисьтӥськоз улонды но мылкыдды. Ми, Уралысь удмуртъёс, котьку тӥледыз витём, пӧсьчабом но яратом, катя кармес возьматом. Котьку мед шунтоз шунды, тӥледыз усточиос, котькытын интыосын тӥледлы мед дан луоз. Та кылбурез тӥледлы, арганчиос, сӥзьыса гожтӥз Екатеринбургысь удмурт нылкышно Вахрушева Евгения Сергеевна. Кызьы шуом ай, милям нимысьтымы со гожтӥз тӥледлы та кылбурез. Валады, наверно. Арганчиосын ми эшъяськимы ини, эш луиськомы вить ар-а или куать ар-а, шуомы ини. И туж данъяськиськом соосын эшъяськеменымы. И концертъёс организовать ке кариськом ми Свердловской областьын, котьку но шуо: а арганчиос, мизганчиос пе ку лыктозы асьме пала? Вуозы, шуисько, вуозы. Вот туннэ нуналэн мон тӥ азяды верасько, что катя кармес адӟытомы, шуисько, Екатеринбургез. День города Екатеринбурга милям луэ август толэзьын, и ми соосыз возьмаськомы День городае, адӟытомы городмес, праздникез, и концерт но пуктозы ми дорын. Гажано но яратоно арганчиос, ӟечкыласькомы 25 ар юбилееныды. Ми тӥледлы сӥзиськом. Бадӟым шудбур. Но туж бадӟым яратон. Чагыр инбам. Капчи мылкыд. Шундылэсь шунытсэ. Капчи улон. Сяськалэсь чеберзэ. Целый месяц по магазинам бродили, всё купюры собирали, положили их в чулок, чтоб никто не уволок. На костюмы, инструменты, в нём всегда возьмёте копейку. Будет он вам всегда подмога, в ней купюр ужасно много. Вот денежный чулок. Пригодится он вам впрок. Милесьтым